Mi tuang Pentecost tuang tingmik lungc ta, Bumaengh Nthanmei kalung keylou mak tuang khwan e tha, tabui tuang sw puni cho twmei ha meic lungning khou kakhan pat e. Bumaengh tuang ngammei hei di kam kha kage nai tei bi zaeng khou rui na, ziap nunc rui Jisu ringcthau dat kan e twmei tuang lulung tei kaniw mik rui na how than thiak thiakna, howna kaniw hei sa tat nina, dinc tat nina bam bam sini, Ravguangc rui kaniw ta khwan ho twmei kadilou e na. Jisu ta tingkauh zay thau namei tuang tingmik nungc ta, ziapmei guay rui ngang phaeng a, Jisu ku kummei ta zauc bammei tu na. Mi tuang tingmik nungc tei nangniw tat tho, tat lana, kandih padeih, zaat guayna khou, ai rui salou kummei kaguay tei nangniw dinc tat tho. Kumna lwmloumei kaguay ta Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou duiluplou tho twmei ha, Ravguangc rui na kaziap guay khou tingkauh laa thau kummei tuang tingmik khou commission swlou tuang na tat tho twna. Mi tuang latdanv tei piuna tapat ni the tw bammei ganv khou Ravguangc rui khwan ho twna kaniw ta salou kummei tuang e. Meic guayna khang Latdiutatmei akhat tuang tachat tei ai pac keylou ni e. Latdiutatmei akhat tuang tachat. Acts chapter 1 tuang verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou, but you will receive when the Holy Spirit comes on you. Nangniw khwanna bam di ho twna Ravguangc rui na salouna, Bumaengh Nthanmei keylou nimei khang ta nangniw khwanna bam ho twna kamei rui na salouna, mi tuang Bumaengh Nthanmei keylou rap twmei kan khou ha, nangniw guay hei atuang sakhi swna Jerusalem khou rui, Judea, Samaria khatni kandih kakun padeih khou nangniw tapat khang e. Mi tuang Bumaengh Nthanmei ti ha, Jisu ringcthau datmei zaeng rikdei tang pi nungc kamei tingkauh ta kan the rikdei bamlouna. Tiki mi tuang Bumaengh Nthanmei keyloumei ti hei, Ravguangc rui tiilou kamei tuang commission ti nai bam sini, khwanna bammei ganv khou, zaeng ringu tang rap pi nei ha, Jisu tingkauh tat kamei khou rui zaeng ruh haplou dana ringu tang rap tw pi nungc hei, napthan ngai ngaina, Jerusalem tuang kaidai khou guangna napthan ngai ngai sadina bammei ganv khou, Ravguangc tuang nthanmei tuang Bumaengh tei kalung keylou tuang e. Mi tuang ngamv tei laatow rap twmei kan khou ha, Jisu ta lwmloumei swna bam bammei, lwmloumei nunc ta, kaniw tuang lasa, kaniw tuang kheiliak, kaniw tuang lulung, kaniw tuang kalung kaguanmei ramh kaguayna hei kalai pat kamei tuang e. Ai ravchaptatmei sw khang twna kaniw guay hwanamei tuang, ai hei taanv si taanv mak khang twna hwanamei tuang, gaymei taanv taanv khang twna hwanana ryanra hak the ki, Khristian panty khou lung khang hwanamei hei, raningmei hei ryanra ding e da twmei tuang lungning ti ramh makmei kaniw khou, Bumaengh Nthanmei kaniw khou kaina lungclou rap twmei kan khou hei, Khristian khat swmei tuang panty hei enjoy sw thau tuang e na. Akhou Bumaengh thay thay kaniw khang twna hwana mak sini, Ravguangc tuang Bumaengh tei kalungning khou gulou rap twpui kan khou hei, Bumaengh thay ti thay thau tuang e na si. Ai hei latgaymei rana sa khang twna, samaan mak khang twna siksinna karam bam mak sini, Bumaengh tei kalungning khou gulungclou rap twmei kan khou, mi tuang Bumaengh mei rui suangc thau rap twmei kan khou hei, kalungning kachwn kaguay ta Bumaengh rui sinbin rap twmei kan khou hei, kamei rui sa patmei tuang latkaeng tei latsimei sa mak khang twna kakhan bam mak sini, gaymei Bumaengh kazauhmei lat rana sa pat tuang e si. Natural ti sw tuang e na. Kaniw rui Ravguangc hym khang, Bumaengh thay thayna lung khang twna karamhmei khou hei, Bumaengh tei rui kaniw ta khalou rap twmei kan khou hei, nungaina Ravguangc ta, Jisu ta lwmloumei panty hei amanna Khristian swna lung e. Tabui sw tan cho tu thei, Bumaengh padik tana e. Sei hei aniu tuang church khou tabui sw tana cho, raningmei ryanra bammei ha. Tabui sw twna cho raningmei ryanra, rules and regulation gay lang a. Hei raning e tei hei swnu e, hei swnu mak ge, hei kum ni nai e, hei sa ni nai, hei ta ni nai twmei kaguay rui church khou bombard sw rap twmei kan khou hei raningmei hei meic ning swnu mak ge, ryanra tw bammei tabui sw twna cho twmei kan khou hei kalung thangc Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh, Jisu ta lwmloumei khou laatow kamei Bumaengh tuang mai ta aniu hunsuangc ta manei na se. Mi tuang mai tei hunsuangc thau rap twmei kan khou hei, ai hei simei ding khou lungcna bammei khou gaymei ta ni the ki simei rui ata ngam tiam tiam, as ryanra da twmei ti ramh mana, Ravguangc khang lungclou nimei, Ravguangc salou nimei, Ravguangc khang talou nimei atuang panty kheiliak kalung kapaeng Ravguangc hym khang aniu khou lungclou nimei tuang chwn tei kalulung khou rui puak puni tuang e na. Mi tei sei hei aniu khou maeng a, ai sana ryanra bam khou meic ganv khat khang kalumloumei sa ta datmei twmei thu uai makpui la di the twmei tuang lungning za tei aniu khou gut tuang. Kadakdak aniu Jisu ta lwmloumei swna, Christian swna, Bumaengh Nthanmei akhou Ravguangc rui tiilou tang the tw bam sini, aniu rana aniu tuang ravsuai ta lwm ngam makpui ganv mpeyna nai na. Meic ganv khat rui guang a, nang paap tei kuaklou kan the twna salou mak san, ai rui Ravguangc ma khou guang bam the ki, apaap tei kuaklou lam mak ni twmei tuang lungning tei aniu khou guang tuang. Akhou mi tuang khuay paap guay tei kuaklou kan the, Jisu rui ata zian de twmei ha, alungning khou kakhanh patnimei hei tabui nu tui thangc ruina pat khang cho tui the. Akhou Ravguangc tuang gift naimei nunc kalang akhat bai tap tapmei ai ruina zaumei kang meipu thu Ravguangc tuang power khat nai e, kakhou authority khat nai e twmei nunc rui guang a, akhou salou mak san, akhou convince sw ngam mak tuang. Kalam ta tui chumei ganv khou hei, Jisu ta lwmlou the, Bumaengh laatow the tw bam sini, aniu tuang ravsuai ta aniu lwm da ngam mak tuang. Atuang panty tuang saengkam, Bumaengh tuang phaykamv guay khou hei, aniu gay thangc Bumaengh rui zayloumei khou aniu lungcmei ganv hei rawmei zaeng khou rui sei kummei tuang Pentecost tuang Sunday timik meic guayna khou abiang ruina phungc guanglou nimei tuang cham tau aniu pa pat kamei tuang Ravguangc tuang latkaeng khou tei ruina guang khang the. Sei tuang timik aniu tuang office biang ruina Ravguangc tuang Bumaengh khwanmei tuang taanv hei Bumaengh kazauhna taanc ta taanc thau ra kho twmei khou raclou tho twna tikeymei khou hei kakhanh minna tau tuang zuk khou pat bammei tuang lulung tau Manipur khou aniu hei tu khang zang khang thaymei lungning khou katuakmei ryanramei achu patna bammei ganv khou hei akumhmei tuang thiak sw nina chuni twna meic lungning khou kakhanh keylouna missionary evangelist makuatmei tuang luan khou sei ra twna relevant sw pandai swn tuang madai twmei hei akhou mpeyna question sw guang the. Thang hei, rih sw lana khou hei nim tana saluailou tana tension kuna na bam bammei ganv khou Bumaengh khwan ra kho, evangelist makuat ra kho, missionary makuat ra kho twna sa bammei tuang topic hei phungc pat lana ra twna kiu aniu tuang church khou relevant sw puni cho twna kakhanh minna kakhanh keymei kan khou kakhanh patmei khat Ravguangc rui kachuloumei ha sei aniu tuang kandih ha syan gaek kho tw tha revival dina. Sei aniu tuang kandih khou kalaihmei guang kho tw ni revival dina. Meic biu meic dawna Ravguangc lat tualiamna lungc bammei khou ruina thaek kho tw puni revival dina. Tamei tuang ngam ta sei aniu how the. Syandui syanpa tuang ngam ta sei aniu how the. Church tuang administration ni systematic teaching ta keyna bammei ni aniu how the. Politics tuang ngam ni aniu how the. CSO nunc tuang ngam ni aniu how the. Tau aniu sei hei mi tuang kandih khou bam bammei Christianmei nunc ruina experience sw dat khang kage naimei hei Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh ruina taanv swmei tei sei aniu experience sw dat khang kage nai. Tamei ruina aniu tuang kandih hei syan gaek ngam tuang khwan e tw ti thu, tingkum 700 tau struggle sw guang kamei khou nsaimei rui aniu tuang ram la ngam puni the, taimei rui aniu tuang ngam ram la ngam puni the tw tui zaeng rui tau aniu i how sw bam nina. Tamei rui ngam tuang e tw ti thu, ramh kaguayna hei mi tuang kandih ta kan khou gu khou twmei kan khou hei Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh rui taanv swloumei ramh mak thu, taimei khou ni, nsaimei khou ni, Nagamei khou ni taanv swloumei ramh mak thu aniu tuang kandih ta aniu tabui nungc chan kan ngam ni tw ramh. Swluai swtiatmei ta thing ngam ni tw ramh e. Mei hei kum khou ruina meic lungning khou kabiumei laatow tuang cho tw thei, aniu tuang mission coordinator le anei zaeng khat mi tuang chamber khou dungc bammei ganv khou kamei rui na mi tuang pary hei sa tow pat pu e. Ai ni alungning khou kakhan patna mei zauc kaluai ta zauc khou twna zauc kei pu ke. French Revolution hei, France le England hei rih sw lana kathatna bam bammei ganv, akhat le akhat ngammei, ngam ngam khang athungna bam bammei ganv khou hei revolution taimei France khou hei pat the. Mi tuang ganv khou hei maansei tuang class hei kathumh nai tu e. Reyliangmei khou guangc nunc the, kaneimei khou church tuang leaders nunc the, kathumhmei khou sei hei lau taanv taanna ryanrana bammei nunc the. Mi tuang ryanrana bammei maansei kangbu daina bammei khou hei church khou rui ni tax kakha the, guangc nunc rui ni tax kakha the. Kum tawmei ganv khou sarkar kathan kasiamh kan khou twna syan phi lana taanna bammei nunc rui na government kathan form sw thau the. Khou tw rui na kanuk pat kamei tuang revolution hei saranmei tuang revolution pat the. Guangc ta nganvna swluai the, meic kangdai rui gu lana church guay tei thuang bak ngam kei the. Bible guay hei mei thau thau the. Pastor leaders nunc guay ta nim lana swluai thau the. Aniu guay akhatna sw nini hei equality zanc khou, mi kandih khou hei kauhmei namei nai nuhmei aniu khatna de twna chapchamei muk thaumei hei mit mitmei mei na zin pat the. Mi tuang revolution hei England khou ni zin gut kahouh thau tuang. Kummei ganv khou mi tuang England khou mi tuang revolution guangmei ganv khou hei maansei nunc lungning khou guangc rui sa suan sw bammei nuh mak khe, aniu ni khatna sw kan khou twna kaniw ni kahouh thau tuang e ki thu. Mi tuang bloodiest revolution tw bammei ha England khou kumhmei zian khou rui na guang tang ngam kamei tuang cho twmei ganv khou hei England khou revival tuang mei thiu nai bam khwan e the. Sarinmei revival mi tuang revolution guang mak khou England kandih khou guangna kanuk lana meic guayna lunglai ngam parap twmei ganv khou hei swluai swtiatna meic biumei daw bammei kaguay hei thang e France kandih rui zin gutmei kaguay tei England khou penetrate sw ngam mak bammei tui zaeng cho tu thei, bumaengh mei suang man twmei zaeng khou rui na meic biumei dawmei tuang taanv e ta la ge twna mei khou tei mei tuang revolution rui na guangna nunc kasi kanimei tei kai tuang gaymei mpeyna nai mei tuang revolution khou ta. Tiki simei mpeyna nai sei aniu tuang politics khou left wing, right wing tw bammei latkaeng guay nganvna sei hei France, aniu tuang France tuang revolution khou tei guang tuang e na. Mei tuang swluai swtiat meic biumei dawna bam bammei tuang kaguay ti ha tabui rui na kham ngan tuang cho twmei ganv khou hei revival rui na kham tuang se. Sei hei aniu tuang kandih khou taw kagi naimei ha tabui twn hei gutlou ti tha, aniu tuang kandih khou kalaihmei guang cho tu thei, pastor tuang chamber khou kalaihmei guang kage naina, khoutei revival kage naina, church tuang office khou deacons nunc le leaders nunc le dungc kariu pi ganv khou ta church ministry lam khou lat agina thung a kau khiam bam san thu, mi tuang church khou revival guang lak ni tuang. Pastor tuang chamber khou leaders guay dungc kariu kei pi ganv khou, pui nunc tuang office khou, pu nunc tuang office khou, oja nunc guay khou, Sunday school oja nunc guay khou, sabuan tuang office khou guang dungc kariu lana Ravguangc ta zianmei bumaenghmei tei suang thaumei ganv khou aniu tuang kandih khou revival tei guang khang e. Meic kumhmei tuang mei tei tiilouna daro twna aniu sei hei Ravguangc khou huayney ranna aniu huayney thau dang ke nai. Kumh pi ganv khou lunglaimei rui na Nsaimei ding khou padik thaumei ganv khou, lunglaimei rui na Nagamei ding khou padik thaumei ganv khou, Taimei ding khou lunglaimei rui padik thaumei ganv khou swluaimei nai mak puni, howtumei maek puni, ram tei katuang ram mak san katuang e na kasut bammei guay tei maek kan puni. Aniu guay tuang kandih khou taw kagi nai liangmei hei Ravguangc tuang zauzian bangc khou gut da lana, Poubauhmei Ravguangc, another Pentecost tuang experience tei aniu khou tiilouna ro twna sei hei aniu guang dat khang kage nai. Ravguangc tuang latkaeng ta sei hei swna Ravguangc ta laalouna katuang mbaanv panty luaina tat kaniw khang Ravguangc rui aniu khou kachulou bam pi za e twmei hei alungning khou laatowloumei tei sei hei raclou ni. Ai rui na pastor sw thau reyna bammei ganv khou zaengna khat ganv khat pu rui na khou guangna sa the. Adaeng patna, apei daeng khou patna, apei hei thei zay zina bam bammei nukuanc daeng khou key lana, Jisu Khrista ta nang lwmlou la thu de twna ringh bam chamna hei dinclou khang swlouna ro twna guangna sa tuang. Hei ki kum cho tiki, aniu kaipat naimei daeng thangc, prophecy tuang gift naimei daeng thangc tat tiki, heikumna ringh bam lam tei pastor ta kauna kanukuanc daeng khou kaulou salou tiu twna salou pana hei kiu swlouna ro twna guang tuang e. Alungning khou alung puamhmei pat tuang kalam tu tui zaeng cho tu the, mi pei tei kamei tan bammei ganv khou rui kakhou guang a gaychamv ai dinc bam tuang e na. Kaganv kanei khat chana tingkum sui tamruh guangmei hei, kaganv kanei ganv thau kei the ki khat chana guang thungc guangna kariu ngam ma tuang. Kaganv kanung guay rui the kamei paeng pat, kamei Paeng bam bammei kaganv paeng pat re, kamei kanung gut twna khat sana alam ngam mak bammei kai nai e. Hei kiu kum zaeng rui cho tu thei, amik how si bammei ha, nang pou rui na, mubungc rey khou dui suak khang, zak ti ramh makmei mubungc rui suak bammei ganv khou mei rui sinthauna, kamei rui ata thuangclou khou rui na, ai kabiu tuang di ki twna khou khou rui kalang kamei, kalang kamei, kalang suak dik ge se. Meic pei daeng khou guna kanuh kuanc daeng khou Jisu ta lwmlou louna sa twna cha. Lungning kha ning mak ta nei kanungc rui counselling la bam tiki, kamei kum bam lana, taw gut dammei ganv tu ha zaeng, ha zaengna, ryanrana bam tu. Katang dang zaeng khat, theikumna ta, Ravguangc latkaeng kathaymei le kazauhna, uza nunc tuang YouTube channel khou tii guangmei tuang sermon nunc ai kathayna bam bam pi ganv khou, Ravguangc rui na alungning khou kachuloumei hei, aniu maanseina na khou aniu khou tiiloumei tuang sense pang khou, thei khamh liangmei sense a, hearing e twna sa e. Sw towmei tuang sense e khamh liang e twna. Mei ni alungning khou thup thup thau ta san the. Ai doctor nunc ta ning pat ning patmei ta kachu the khang kiu e, hei tu doctor ngam ta kachu n the, kamei tu forensic department tuang head de thena, kata kachu n the twna kachu the. Hei khou chang dai twna than tiki kamei rui na akhou, rang kha scientific reports 2020 khou release lou kummei report khat rui khou tiguang pu e, tiguang pu e. Mei tuang report khou ha, tabui bo tu thei electrophysiological evidence of preserved hearing at the end of life twna. Kazanc sana pakung hak e. Mei rui sa e chum the. Maansei tuang sense khou thei khamh liangmei hei hearing the. Mei hei kapumhmei thei ngam kumna palik liu bam sana, katuang sense katu nai bam puni de. Care swlou n de, kunglou n de twna aniu doctor nunc ta ni chamlou de twna salou pu e. Doctor kha kanei ta ni kachu ta the kum ding e twna saloumei khou tei, alungning khou laatow kamei hei, Ravguangc tuang latkaeng taw pa patmei khou tei ni, zauc kai danmei kang khou Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei hei tabui cho tu thei, how can they believe in the one of whom they have not heard? Kaniw rui chulou makmei zanc khou tei, maansei khou tei, pary khou tei kumna lwmlou ngam nina cho? Hei zaeng rui chu kandiu khang, meic guayna chu kandiu khang, missionary evangelist nunc na diu pat khang, mission nung taanv hei taanv khang, Ravguangc tuang latkaeng rui na tiiloumei tei ai pa tow rap twmei kan khou hei, thei kanimei maansei khou sini, Ravguangc tuang gaychamv taleina sini, theihzay zina theihlaeng khou zipna bammei ganv khou, chu lana Jisu Khrista ta sa pat ngam mak bam sini, kalungning na khou rui sini kakhan kaniw khang, last hour khou nganvna Ravguangc rui chance tii bu e twmei hei alungning khou laatow tuang e. Sei ha, Ravguangc rui na tiilou bammei tuang kaganv lung khou, Khrista kazauh mak nga thei kamei kaguay ti ha, Khrista tuang cham ti chu lana lunghlaic khang swgut nimei ha, maansei ching ching khang pastor khatna evangelist khatna rui taanv sw datmei nuh mak khe. Sei Christian swna Jisu ta lwmlou kamei, Bumaengh Nthanmei laatow kamei aniu meic guayna hei pat lana Ravguangc tuang cham gaymei hei chulou lo twna aniu dinc tatmei twmei hei aniu tuang thouc sw the twmei ha, sei meic lungning khou mpeyna katiuloumei khat sw e. Sei ravkai guangmei guay ta ni, ai nangniw khou thanlou ni ta tabui nungc ti cho, Poubauhmei Jisu Khrista lam nang pammei nunc khou raclou kamei kiu? When was the last time you talk about Christ to others? Tabui nungc ti cho na? When was the last time? Sei aniu meic guayna mi hei kakhan kaidan ke nai. Tabui kum lan cho thay mak khe, Titanic cinema release sw kamei ta. Taw thu, tabui tuang college rui na guat bam the BOC khou ta. Khoutei cinema hall kanei bam dang bam tuang e. Ai ni Hindi hei taw tarat tarat thay bammei hei, rambaih khou ramei cinema zauc than khou rui. Hindi cinema peyna chuap tuang. Cinema peyna chuap e ki, zialouna ai theology cham than mak khou di tu. Mei nungc kani Titanic tuang cinema pa bam thena zauhmei kiu. Pat datmei hei arana atuang lungning khou ai ni the zaucna patmei guay ni. Kakhang khang sung rim, rim pra bit thei hak ni. Zaengsimei tei. Khoutei couples, couples guangmei guay ta ni. Pura emotional swna pat gaymei tei how the. Ai ni dungc a zauc bammei hei emotional sw ding thena kham khou. Che, kasw bammei tei ni. Referee muan rou khou heroine rui na. Che, kasw bammei tei chulou rou khou. Alungning kabiuna mei mo as, pian mak ding e da twna kakhat bam tuang e ki thu. 2019 khou, Ravguangc tuang latkaeng kathayna pary hei, ai zauc lana pa nuhmei latrik guay pa bammei ganv khou, Scottish mei tuang pastor, kamei hei kanow ni thei kan twna kana lupui khatna nai ma. kamei hei Moody tuang church khou tat lana Chicago khou gutna gaychamv dinc tat khang twna kawlou twna, kamei Ravguangc tuang gaychamv dinc tat khang tatmei, mei tuang hi khou tei kamei ni dungclou pui zan se. Meipu zanc e Pastor John Harper twna kaw na. Mei tuang pary thu, Jack le, tau hei Rose tuang kasiamhloumei pary ta ram. Gun diang bak khou Rose le Jack tei hi ru khou pak bammei the, nakali din se. Kalingmei thu John Harper tuang pary nai na. Hi tei bak rap twmei kang khou hei, katuang siamruai sw bammei, ngana ta zauc bammei pui le, kana ti ha, kamei rui na lifeboat number 11 ni tw ni. Mi tuang lifeboat number 11 khou tii dungclou the, kumlana, tat kanimei ganv khou kamei ni ku nuh tuang the ki, kana nei ta diulou lana kamei kai kan tuang. Katuang last sermon ha, mi tuang, su kummei tuang, zei khou ta, duibuk khou ta, samudru khou tei kamei tii thau kan tuang. Khapu dei hang guang lana, Are you safe? Nang guloumei laatow tha twna sa tiki, ai laatowmei hei twlou twna, gaychamv dinclou the tw ni, dui kamuat kamuat ta na nga la, guang dana, Are you safe? Tw ni laatowmei twna, kamuat kamuat bammei gang tu kham khou tu katuang life jacket hei, ri palana mipu ngi tiilou the tw ni. Ai khang kage naimei khang suang, mi tuang life jacket hei nang khang kage nai de. Kalam thu nang guloumei laatow mak pi zaeng rui nang ringh khang kage nai de. Ai tu taw theimei ganv khou kabangc kai, apumh thu kabangc kai kani tiki, abumaengc thu karuh ta kani de tw tuang sermon ni. Mei nungc tei kamei rui na Ravguangc tuang gaychamv dinclou dinclouna bammei ganv khou ha, kamei ni twna khou tei theilou kan the ki katuang last convert pui zanc hei Aquila Webb twna kaw e twna. Kamei rui katuang testimony thau ding a tii datmei kang khou mi Aquila kaw bammei pui rui na, ai hei John Harper tuang khamhliangmei convert the. Tabui thangc tu the, Titanic hi bak nungc ta, Jack le Rose khang azaeng si bammei ti, ramhzi mak khou si bam tuang ding ke. John Harper na khou hei sw bammei hei sarin tuang ding ke. Mei tuang lungning tei tabui thangc, ai kani Titanic hi khou, mei tuang hi bakmei tuang di bam bam tuang khwan e tu the. Ana ni Canada khou tei siaulou du lana, ai sana gut nuhmei tu bam sana hi tinna sang gau lana, ringh khang sw ni tuang e ki thu. John Harper tu kana ta siaulou lana, tat tu de. Ai hei Moody Church khou gaychamv dinclou khang naina, atuang appointment nana ai guang tamei tei program kai ngam pan dina, twna samei phaan khang khou the, Ravguangc tuang gaychamv dinclou nimei twna. Maansei mpeyna ta guloumei tuang cham dinclou kummei, mei kummei John Harper tuang lungning tei sei aniu guang dana. Mipu lungning tei tabui thangc rui guang tuang cho twbi ganv khou, sumna Jisu ta lwmlou the twmei khou ta ramhmei ki, kalung khou nai bammei tuang bumaengc mei tei suang ranna suang bamna pi ganv khou ha, ai thei khang pingmei ta tuang e na se. Sei tabui sw twna aniu thu Ravguangc tuang gaychamvmei dinc pat khang meic zak bam tuang cho. Nang pammei hu chana nang ra pat khang tui zaeng meic zak bam tuang cho. Ramh kaguayna hei khou bam bammei tuang bumaengc mei de na. Kum diu zaeng khou rui na, Paul rui Timothy ta bumaengc mei tei hun suang thau o, bumaengc mei tei hun suang thau o. M. B. Burgess ta bammeipu, Ravguangc tuang bangcpu, sarinmei taanv taloumeipu khat e. Mi tuang pary ni twna, ai kumna pa towmei kang khou alungning khou mpeyna kabiu e. Katuang testimony nunc rey nung pat kamei tuang pary nunc the kamei rui, katuang pary raclou damei. Kamei rui zaeng ni khat Ganga dui thuak daeng khou gut paki, meicpui khat rui kapna dungc bam khwan ni tu ne. Kapna kau ranna kahik bak ba bakna kapna bammei ganv khou guang lana, nang khang tui tuang swna cho twna sa tiki, nang akhou than bam khang nang thow naina cho, atuang kalam khat naina ai khou kapna bam tuang de, nang thow khat chamei ge, leave me alone, ata rang galou tu nang ata sw tuang ne tw tw ni. Meicpu rui dungc key lana pary rana kasu thaumei gang tu nang zanc kum cho tiki, azanc hei Alila khou e. Azanc hei Alila khou e, kumna ai hei alung kabiuna bammei ha, akai kaikhunc khou ni katuakmei khamnam rui kazat, kazat kazat rui guang the. Apanty khou ni neihlamei khat chana riu mak khe, katuakmei kazat azuh guang the. Hei zaeng rui mi tuang ryanramei khou rui duak khang tu di thu, ai Ravguangc khou huayneymei ramh mak pay mak ge, kummei zaeng khou rui Ravguangc khang ana tei hei pual lana mi tuang dui khou tei kamei siau kalou tuang the tu ne. Kumna mi tuang Ganga ra ta kalumna, akhang gaymei tiilou tho, ana hei nang khang tiilou thena siau gulou kummei khou kiu, kana rui dui lipna bammei ta zauna zauna, kana thei kamei khou tei kalung kabiuna kap bammei pu bam khwan e. Khou e dungc key lana kamei rui Ravguangc tuang gaychamv kakhou dinc thau dinc thauna dinc key bi ganv khou hei, meipui rui na Poubauhmei Jisu ta kalun thay para, mi tuang cham tei kamei chulou rap twmei ganv khou kamei rui Verghese khou sa kamei hei, Why didn't you come 30 minutes earlier? Why didn't you come 30 minutes earlier? Nang guang zay tuang khwan e tw ti thu, my child would not have had to die. Ana thei lak ni tuang e, nang guang zay tuang khwan e ta. Why didn't you come 30 minutes earlier? Khou makhaina sa nang guang zaymei lou kham ding cho. Nang tuang cham chu bi ganv khou, ai nang tuang cham chu rey tuang e tw thu, ana ta mi tuang duithuak khou tei ai siaulou lak ni tuang e. Sei hei mi kumhmei tuang bumaengh mei ta guloumeipu ta laatowmei aniu, tingkauhmei di the twna sa bammei aniu, mei hei sei hei aniu khou mi kumhmei mei tei suang thau de rey tw tha, aniu tuang kandih khou gaymei rana aniu rui kahawna bammei ta charynmei tuang changes akhat guang puni. Sei mi tuang changes tei guang khang revival de kage naimei aniu tuang phuamling khou, lunglaimei de kage naimei, bumaengh mei tei de kage naimei. Sei aniu thu mi hei aniu hei ninglan ngam the. Ravguangc rui tiiloumei tuang talent, Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat nunc hei aniu thu show sw khang sw the. Ai lu swan hei e, ai preaching sw sw e, ai hei bumaengh mei kazauh e, akhou healing ngam nai e, akhou ndauhman akhou nai e, ramun dinhmei tuang ngam akhou nai e. Aniu khou nai bammei tuang talent gift kaguay hei kandihmei guay khou show sw lana, aniu hei ramh akhat meic nunc rui aniu ta zauc lana, idolize sw lana, ai mu mipu ta akhang kahaw e, mipu tuang pri akhang chana liang e, mipu khou rav kalum tarammei kang khou kaipat naimei liklik bam chana, mi tuang kaipat akhang chana liang e twna meic guayna rui idolize swna zaucna bam tuang. Ravguangc tuang latkaeng rui samei thu, gift tw bammei kaguay ha, kaipat tw bammei kaguay hei show off khang, kaipat tw bammei kaguay ha siamruai khang ti tuang e. Meic guayna siamruai sw o ti tuang. Tiki meic guayna khou lian paro twmei thu, fruit of the Holy Spirit. Bumaengh thay thei meic guayna khou lian paro tw tuang se. Sei aniu Christian swna bammei aniu guay khou ha, talent mpeyna how pat tuang. Tiki bumaengh thay how pat mak tuang. Chuzaenghmei thay tei how mak tuang. Niamh keymei thay tei how mak tuang. Khaeng thaymei thay tei how mak tuang. Kuakloumei thay tei how mak tuang. Aniu how bammei hei, heimei how tuang, ngammei how tuang, ningting how tuang. Aniu tuang panty khou bumaengh thay tu how mak tuang. Mi tuang bumaengh thay hei nai khang hotnamei ta ramh mak ge sei aniu khang kage naimei. Mi tuang bumaengh thay hei bumaengh akhou lungclouna, bumaengh mei tei chisuang gay rap twmei kan khou hei, bumaengh thay thay khang karam bam ta mak sana, bumaengh thay thay rap kani tuang de. Kum dip zaeng rui sei aniu tuang church nunc khou hei Jisu ta thu laalou mak tuang, karingh bam thu thay mak tuang, tingkauh hei thu katuang swlak ni tuang, ringhmei latrik thu kazanc hylou mak tuang tiki Christian tuang character thu kakhou nai tuang, Christianmei tuang khaeng thaymei thiak tei thu sw bam tuang, Christianmei tuang kuakloumei thiak tei thu sw bam tuang, kathiak kaguay, Christianmei tuang character kaguay thu possess sw ngan lana, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei tuang panty khou thu lungh makmei Christian mpeyna nai e. Sei hei Jisu ta lwmloumei khou ta, bumaengh laatowmei khou tei Christian tuang character guay hei guang ni tuang e. Jisu khou nang guangloumei ganv khou, Poubauhmei Jisu rui nang tuang lamchat kalai rey khang khat chan sa. Jisu khou guang nimei hei, ai pammei e twmei hei, Ravguangc ma khou guangna acknowledge samei tei dana, ai thu phuammei de, tanahmei de, pammei de, Poubauhmei Ravguangc ai suan e, nang rui akhuay apau guay kuaklou ho, alungning khou gu lungclou tho, ai nang na sw kani di the twna aniu patmei ganv khou ta, mi tuang khuang ganv khou ta, mi tuang minute 10 lungc khou ta, mi tuang minute 5 lungc khou tei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu tuang khuay pap guay tei kuaklouna, aniu lungc khou guna Bumaengh Nthanmei tei lungclouna, mi tuang Bumaengh rui zayloumei khou tei tat thau rap twmei kan khou hei Christianmei sw di thu ai kum tuang swna tha, kummei la sana tha twna karam bam mak sana, mi tuang Bumaengh thay guay tei thay thau khang na, mi tuang Ravguangc tuang latkaeng zianmei tei bu thau tuang e na, khou pa kei rammei kan khou, akhou Ravguangc rui tiiloumei tuang Bumaengh mei tei hun suang thaumei ganv khou pat punimei tei tabui, Christianmei panty khou ai lungclou nimei kiu, atuang Bumaengh panty khou daic thau nimei kiu, mapung phamei Christian sw nimei kiu, akumna lung khang twmei khou nai dut dut khang ngan si. Mi tuang Bible ta thu chup pa pa mak tuang. Ravguangc tuang latkaeng ta chup kahi ki mak tuang. Huayneymei thu khwang khat huayney tuang. Ravguangc rui kabangpui kabangpu nunc khou kumna taanv o twna khou hei hylouna bammei tuang latkaeng ta thu kathay mak tuang. Bible hei aniu khang bumaengh tuang tak swna tu bam nimei thay mak tuang. Kumna na huayneymei kalum bam rap tei thi Ravguangc zian ra puang de gutmei khou hei meic baihmei khat rui na dinc biangmei kaza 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 dinclou rap pi ganv khou aniu Ravguangc tuang latkaeng khou rui du parap twna aniu hei chanmei khou boulouna paap khou pun kasina puloumei tuang panty tei sei aniu lungcna bammei tuang e. Zianmei guay khou salou nimei Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou kan e tu tha, nang laalou chang kan e tu tha, Ravguangc tuang latkaeng rui na Pentecost tuang mei kailou pi nungc ta gaanv 3000 lunghlaic the. Mi tuang gaanv 3000 lunghlaicmei guay ti ha, Ravguangc rui Bumaengh Nthanmei tiilou lana kaniw hei dui khou baptize sw the. Dui khou baptize sw raumei kang khou Ravguangc tuang latkaeng khou Acts chapter 4 tuang taw hylouna bammei tuang latkaeng tei 42 zaumei kang khou, they devoted themselves to apostle teaching, they devoted themselves to fellowship, they devoted themselves to breaking of bread, they devoted themselves to prayer tw tuang ci. Jisu ta lwmlouna bumaengh laatow kamei guay tei Ravguangc latkaeng kathaymei khou lung gut the, huayneymei khou lung gut the, phuam guang kariumei Christianmei tuang society kariumei guay khou lung gut thau the, tianbi bangna Poubauhmei Jisu rui apa khang theiclou tuang ning e twmei khou tei lung gut thau the. Jisu ta lwmlou kamei, lunghlaic changmei, Bumaengh Nthanmei laatowloumei kaguay tuang lung gutmei Ravguangc tuang latkaeng khou lung gut thau tuang, huayneymei khou lung gut thau tuang e na. Tabui sw twna cho aniu thu, aniu tuang convenience khou ravkai kuna bammei. Tabui sw twna cho aniu tuang convenience khou Ravguangc latkaeng pana bammei. Aniu tuang convenience swmei ganv khou huayneyna bammei kum twna, kunimei ganv ku the, kuzihmei ganv ku mak khe. Panimei ganv khou pa the, pazihmei ganv khou pa mak khe. Huayney ni thau nungh bi ganv khou huayney the, huayney zih bi ganv khou huayney mak khe. Kum twna aniu sei hei akhou Ravguangc tuang Nthanmei Bumaengh thu nai the twna claim sw bam cho. Mei hei sei aniu tuang church khou bam bammei, church kathuic tuang, RBCC tuang phuamling kathuic, mei sei hei zauc kei dat khang kage nai. Sei aniu mi kakhan min kai dang ke nai. Na sei khou guang dungcna bammei kaguay, Ravguangc tuang taanv, mission taanv taanv nimei hei, diu paloumei ganv panguh na tei taanvmei tei biu nuh. Sei aniu phuamlingmei members khat khat swna, aniu tuang ruprian nunc guay khou talana aniu taanv kage nai. Mi kumhmei tuang bumaengh padikmei panty khou tei aniu tagut dat khang sw kho, aniu rana aniu tuang panty Ravguangc khou bun keylou kho. Katuang kalingmei revival ta aniu tuang lungning khou Ravguangc rui tiisuangc thaulou dat khang ke nai. Nang ta lwmlou the ki ai suan bammei kum tan cho. Nang bumaengh tiilou the twmei nang latkaeng rui hylou bammei tei ai laalou the ki, kum twna akhou bumaengh tuang ngam mak tuang cho mi ha, sei aniu Ravguangc ma khou guangna kalum dat khang kage nai.